Lunes na liwat, mga sangkay, nalilisang na liwat it mga mulupyohanon hit Pilipinas. Sugad it akon boses, ginluluntogan ba gihapon kamo pag Lunes? Di gud masulod-sulod kay maluntog pa. Uy, ay hin luya-luya ato, inay, kay it im kamisayan di nasuson Bear Brand. Agi, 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 pangarasikas. Mga sangkay, for today's video, updi ak niyo, matabok kita tikang ha San Antonio tikadto ha may McDo Tacloban. Kay Lunes naman, adi, sugad an akon siring kanina dida han intro nga naghimatay. Tikang ha Osmeña, sumabay ako kanda Ate Eva, tikadi ha may San Antonio. Diretso gad adto hira Tacloban, pero nag-drop ako didi ha San Antonio kay sigurado na ako mali-late ako. Mali-late ako kay ano nan oras, alas 8 na, nakadi pa la kami didi ha may San Antonio. Ta kay sobra ka traffic yana dida ha may San Juanico, especially kun Lunes. Diri la dida ha may San Juanico, pati na gihapon dida ha may Diit kun diri ak nagsasayop, haros usa ka oras it iyo paghinulat hit traffic. Sanglit nagdesisyon ako nga mahaw-as ak didi ha may San Antonio. Sumiring ako, "Ate, i-drop niyo na lang ako sa San Antonio." Balitaw, labot la intermis, siring ko, "Ate, ha San Antonio na la ako kay para diri ako ma-late hin duro kay at least pira la ka minutos makatabok na kita ngadi ha Tacloban." Pero waray na ako nira ginduhol ngadi ha Sacuban, San Antonio. Nag-commute na la ako, sumakay akon single nga motor tikang didto ha gawas. Mapakiana ka na liwat. Tagpira man pasahe? Ayaw kabaraka, diri mapipilasan it imo 50. Tag 30 la it pasahe it single nga motor. Libre anot-ot ngan libre maaruas lumay nga baho. Di ka pahiton. Sumakay ka ngani, ayaw pagrineklamuha kay sumarakay ka la. Maupay ngani may libre nga baho. An importante, ginduhol ka ngadi ha pantalan, okay? Pag-abot mo liwat ngadi ha pantalan, san-o ka sumakay hit lantsa, magsusurat ka anay hit im pangalan, hit im edad, kun hain ka naharon. Balitaw kun hain ka naukoy, ngan ma-signature ka. Asya ito't mga kinahanglanon. Andama na la ha, para diri maiha. Bangin ngay-an kamo umusa ano ini nga ak ginpipinan-videohan, an mga cargo vessel ada ini an nagkakarga han mga dagko nga mga truck. Ngan kahuman mo pagsurat, balik na kita ngadi hini nga ak pagsakay para di kamo magpinakiana. Kay di man ngani kamo napakiana, di ba? Pakasakay mo hit lantsa, pamiling hit im lingkuran. Bahala ka na kun hain ka malingkod. Di kami, adi kami ha igbaw yana kay waray na lingkuran. Ngan mapakiana na liwat kamo, tagpira man an pamasahe. Kun kanina, diri baga mapipilas an im 50 kay tag 30 la an pasahe dinhi hit lantsa, baga puro-puro ini yana it kapilas it na im 50. Kay tag 50 pesos it pasahe. Oo, tama an imo nahibatian, tag 50 pesos an pamasahe. Ngan yana aadi na maduong na kita didi ha may McDo. Ano man, makada kita. Pero kay waray ta man hit kwarta, diretso na la kita ngadto hit akon trabaho, diri pa kita mali-late hin duro. Ano daw? Wow, napakabuotan. Ngan pakaduong, adi na maghihinay-hinay na kami paglusad. Maghihinay-hinay na ako paglusad kay adi pa man ako ha rooftop. Ngan pakalusad ko, adto nangangatukdaw na an mga tawo. Mga excited ba siya talaga ito mga Pilipino. Ngan dinhi na nagtatapos ini nga aton pagsakay hini nga lantsa. Kun karuyag niyo sumakay, pakadi na la kamo, may iparasahe man kamo. Thank you for watching. Bye-bye, guys. Mwah.